Assalamualaikum Adnan. Tadi Adnan mendengarkan lagi materi tentang sholat jamak dan kasar dan qashar. Sekarang kita mau menjawab pertanyaan dari buku paket ya. Halaman 153 dan 154 pilihan ganda. Kita mulai ya. Udah siap? Oke. Soal nomor 1. Sholat yang boleh dijamak adalah A. Sholat zuhur dengan asar. B. Sholat asar dengan maghrib. C. Sholat maghrib dengan subuh. D. Sholat subuh dengan zuhur. Sholat yang boleh dijamak adalah A. Sholat zuhur dengan asar. B. Sholat asar dengan maghrib. C. Sholat maghrib dengan subuh. D. Sholat subuh dengan zuhur. Oke. Soal nomor 2. Seseorang diizinkan melakukan sholat jamak apabila A. Dalam keadaan perang. B. Dalam perjalanan jauh. C. Dalam keadaan lupa. D. Dalam keadaan sibuk. Seseorang diizinkan melakukan sholat jamak apabila A. Dalam keadaan perang. B. Dalam perjalanan jauh. C. Dalam keadaan lupa. D. Dalam keadaan sibuk. Itu. Soal nomor 3. Rosyid bersama teman-temannya pergi tamasya ke Semarang. Mereka berangkat dari Jakarta pukul 5.30 pagi. Mereka berhenti di masjid untuk istirahat dan melakukan sholat. Rosyid dan teman-temannya melakukan sholat zuhur, kemudian mengerjakan sholat asar. Sholat yang dilakukan oleh Rosyid adalah sholat A. Jamak takdim. B. Jamak takhir. C. Qashar. D. Wajib. Rosyid bersama teman-temannya pergi tamasya ke Semarang. Mereka berangkat dari Jakarta pukul 5.30. Mereka berhenti di masjid untuk istirahat dan melakukan sholat. Rosyid dan teman-temannya melakukan sholat zuhur, kemudian mengerjakan sholat asar. Sholat yang dilakukan oleh Rosyid adalah sholat A. Jamak takdim. B. Jamak takhir. C. Qashar. D. Wajib. Yang mana jawabannya? Ayo yang mana? Soal nomor 4. Pernyataan di bawah ini adalah contoh sholat jamak takhir. Adalah A. Sholat maghrib dan isya dikerjakan pada waktu isya. B. Sholat zuhur dan asar dikerjakan pada waktu zuhur. C. Sholat subuh dan zuhur dikerjakan pada waktu zuhur. D. Sholat isya dan subuh dikerjakan pada waktu subuh. Pernyataan di bawah ini adalah contoh sholat jamak takhir adalah A. Sholat maghrib dan isya dikerjakan pada waktu isya. B. Sholat zuhur dan asar dikerjakan pada waktu zuhur. C. Sholat subuh dan zuhur dikerjakan pada waktu zuhur. D. Sholat isya dan subuh dikerjakan pada waktu subuh. Yang mana yang tepat? Itu. Soal nomor 5. Contoh sholat yang dapat diqashar adalah A. Sholat zuhur. B. Sholat maghrib. C. Sholat subuh. D. Sholat ida'in. Contoh sholat yang dapat diqashar adalah A. Sholat zuhur. B. Sholat maghrib. C. Sholat subuh. D. Sholat ida'in. Yang mana yang tepat? Tuh. Soal nomor 6. Usolli fardol maghribi salasa rokaatin majmu'am ma'al isya'i jama'a takhir mustaqbilal kiblati ada alillahi ta'ala. Kalimat di atas merupakan niat sholat A. Sholat zuhur digabung dengan asar. B. Sholat maghrib digabung dengan isya. C. Sholat isya digabung dengan maghrib. D. Sholat zuhur 2 rakaat saja. Dengarkan. Usolli fardol maghribi salasa rokaatim majmu'am ma'al isya'i jama'a takhir
Mustaqbilal kiblati ada'an lillahi ta'ala. Kalimat di atas merupakan niat sholat. A. Sholat zuhur digabung dengan asar. B. Sholat maghrib digabung dengan isya. C. Sholat isya digabung dengan maghrib. D. Sholat zuhur 2 rakaat. Oke. A nomor 7. Bila kita mengqashar sholat zuhur dan asar, berarti kita melaksanakan sholat A. 2 rakaat zuhur dan 2 rakaat asar. B. 2 rakaat sekaligus zuhur dan asar. C. 4 rakaat zuhur dan asar. D. 8 rakaat zuhur dan asar. Bila kita mengqashar sholat zuhur dan asar, berarti kita melaksanakan sholat A. 2 rakaat zuhur dan 2 rakaat asar. B. 2 rakaat sekaligus zuhur dan asar. C. 4 rakaat zuhur dan asar. D. 8 rakaat zuhur dan asar. Yang mana? Ayo, yang benar. Ayah dilihat dulu toh kalau nunjuk. Woi, perhatikan. Hei, nggak usah tengok keluar. Woi, tangan kemana, muka kemana, itu gimana? Yang mana jawabannya? Tuh, woi, perhatikan. 2, 3, yang mana jawabanmu? Ayo, ganti lagi. Diulang. 1, 2, 3. Jawabannya yang mana? Itu. Soal nomor 8. Syarat sah sholat qashar adalah perhatikan. A. Niat qashar pada saat doa iftitah. B. Niat qashar pada saat takbiratul ihram. C. Berpergian jauh minimal 80,640 km. D. Sholat yang diqashar. Syarat sah sholat qashar adalah A. Niat qashar pada saat doa iftitah. B. Niat qashar pada saat takbiratul ihram. C. Berpergian jauh minimal 80,640 km. D. Sholat yang diqashar. Yang mana itu? Soal nomor 9. Aminah pergi ke salah satu pesantren yang ada di Bandung. Aminah berangkat pukul 6 dan tiba di sana menjelang sholat zuhur. Aminah melaksanakan sholat zuhur dan asar sekaligus meringkas sholatnya. Sholat yang dilakukan Aminah adalah A. Jamak takdim. B. Jamak takhir. C. Jamak qashar. D. Qashar. Aminah pergi ke salah satu pesantren yang ada di Bandung. Aminah berangkat pukul 6 dan tiba di sana menjelang sholat zuhur. Aminah melaksanakan sholat zuhur dan asar sekaligus meringkas sholatnya. Sholat yang dilakukan Aminah adalah A. Jamak takdim. B. Jamak takhir. C. Jamak qashar. D. Qashar. Dilihat toh. Yang mana? Ayo ganti lagi. 1, 2, 3. Yang mana? Soal nomor 10 atau soal terakhir. Agar proses belajar di sekolah tidak terganggu, Ilyas mengqashar sholat zuhur dan asar. Pelaksanaan sholat yang dilakukan Ilyas ini menurut hukum agama adalah A. Dibenarkan karena tujuan belajar. B. Boleh-boleh saja. C. Tidak dibenarkan. D. Sangat boleh sekali. Agar proses belajar di sekolah tidak terganggu, Ilyas mengqashar sholat zuhur dan asar. Pelaksanaan sholat yang dilakukan Ilyas ini menurut hukum agama adalah A. Dibenarkan karena tujuan belajar. B. Boleh-boleh saja. C. Tidak dibenarkan. D. Sangat boleh sekali. Yang mana yang betul? Yang mana? Loh, ganti lagi. Yang mana? Ayo jawabanmu yang mana? Itu.